Karena Allah Taala geupeugah lam Quran, "Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Geupeugah bak malaikat, "Hai malaikat, ilôn lôn neuk angkat, lôn neuk lantik khalifah di bumoe," yaitu Nabi Adam alaihissalam. Jadi setelah neupeujeuet Nabi Adam, ternyata hana langsong Nabi Adam neupeutreun keunoe bumoe. Tapi kiban cit, ya, neukheun lé Allah Taala, "Uskun anta wa zaujukal jannah." Hai Adam, jak tamong syeuruga ilée. Sehingga geupeugét Nabi Adam dalam syeuruga 500 thon. 500 thon akhirat sikha uroe. Karena siuroe-uroe akhirat 1000 thon. Jadi Nabi Adam 500 thon, berarti sikha uroe. Keupeue Nabi Adam geuyue tamong lam syeuruga sigohlom Nabi Adam neupeutreun u bumoe? Rupanya dalam syeuruga sudah tersedia sandang, pangan, papan. Kehidupan lam syeuruga nyaman, damai. Semuanya sudah tersedia. Maka Nabi Adam geupeutamong lam syeuruga nyan sebagai transit sebelum Nabi Adam neupeutreun u bumoe. Apa tujuan transit dalam syeuruga? Untuk studi banding. Ya, studi banding. Studi banding apa? Karena Allah Taala geuneuk angkat Nabi Adam u bumoe, studi banding ilée lam syeuruga. Seolah-olah Allah Taala neupeugah bak Nabi Adam, "Hai Adam, nyoe óh lôn angkat droe keuh jeuet keu khalifah di bumoe, kapeugét-lah bumoe nyan menjadi bayang-bayang syeuruga. Tersedia sandang, pangan, papan, nyaman, damai, tidak rusuh. Orang semuanya hidup hubungan baik dengan seluruh penduduk bumi." Nyan keuh nyan. Maka, siapa pun nyang geuangkat lé Allah Taala dalam bumoe nyoe menjadi khalifah, menjadi pemimpin, nyan harus tahu bahwa khalifah itu atau pemimpin itu disuruh oleh Allah untuk membuat bumi ini menjadi bayang-bayangan syurga. Nyan. Hai menurut kemampuan, menurut zaman. Makanya, ketika muncul nama Pak Murdani akan mencalonkan diri untuk menjadi salah seorang khalifah di Kabupaten Bireuen, teuingat lôn, nyoe meunyoe hinoe bereh. Nyan, mungkin ék geuatô menjadi bayang-bayangan syurga. Nah, kota santri. Malam baroe sampai poh 1 malam ilôn lôn ikot debat ulang. Phon hana meuteumé ikot. Aku lôn ikot bak debat ulang. Biasa jih, ka hana gét bak phon, gét bak ulang biasa. Peumain payah gét. Ya, gét. Ha, memang na reuncana nyan geuneuk peugét Bireuen nyoe lagée bayang-bayang syurga. Nyoe kon keumeunyoe, nyoe bék mikir keumeunyoe nyoe. Ha, nyoe kon keumeunyoe. Karena khalifah itu dilantik, ja'ilun. "Inni ja'ilun." Meunyoe bahasa jinoe mangat takheun, kata Allah pada malaikat, "Aku ingin melantik." Ha. Jadi, kalau ada orang yang menerima lantik atau siapa pun yang dilantik harus tahu tujuan yang melantik. Jadi, meunyoe Allah geubeuet keu khalifah dalam bumoe, harus tahu orang yang diangkat itu menjadi khalifah, apa tujuan yang mengangkatnya. Jadi, nyang keu nyan, nyang peureulée takeutahui. Beurangkasoe peumimpin. Dalam surat Al-Kahfi, Allah neupeugah, "Inna ja'alna ma fil ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Semua yang ada di bumi ini dicipta oleh Allah zinatan, hiasan. Neupeugét gunong, neupeugét krueng, neupeugét laôt, neupeugét binatang, neupeugét bak kayée, neupeugét pangkat, neupeugét harta, neupeugét keukayaan, neupeugét careueng. Nyan ban-bandum nyan adalah hiasan, teumasok jabatan keupala. Jabatan keupala, jabatan keutua, jabatan pimpinan, nyan zinatan mandum nyan. Hiasan. Keupala rumoh tangga, hiasan. Pulom, keupala kampông, keupala desa, hiasan. Keupala mukim, hiasan. Keupala keucamatan, kabupaten, propinsi, negara. Jabatan-jabatan itu semua zinatan laha. Untuk apa? "Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Untuk Kami coba mereka, kata Allah. "Ayyuhum ahsanu amala." Siapa di antara mereka yang paling bagus kerja? Yang paling ikhlas? Siapa? Tanyoe ureuëng agam jeuet keu lakoe. Geuneuk coba lé Allah, teuh lakoe nyang paleng gét atô peurumoh. Singoh uroe akhirat taeu. Peue saboh peurumoh teuh, peue dua, peue peuet. Di antara sigala lakoe-lakoe, ayyuhum ahsanu amala. Siapa yang paling bagus? Geupeudong lé Allah Taala. Maka na hadis Nabi, Rasulullah geupeugah, "Akmalul mu'mini imana ahsanuhum khuluqa." Orang mukmin yang paling bagus, yang paling sempurna iman, orang mukmin yang paling bagus akhlak. "Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim." Sebaik-baik kamu orang yang paling baik terhadap isteri. Jadi, ureuëng agam nyang paleng gét, ureuëng agam nyang paleng gét akai ngon peurumoh. Nah, ho nuri nang. Nyang peurumoh-peurumoh, nyang ka na lakoe. Nyang gohlom na hati-hati. Ureuëng agam nyang paleng gét, ureuëng agam nyang paleng gét akhlak ngon peurumoh. Na ureuëng agam, meunyoe peugah haba ngon ureuëng inong laén, nyan leumbah leumbot keudeh. Meukulée-kulée takue. Ya, bereh, gét, jeuet lôn atô nyan. Bisa, bisa diatur semua. Hana masalah. Nyang ngon droeneuh leubeh kureueng jeuet. Nyan ngon gob. Watée troh u rumoh, lagée geulanteue. Klo kah, buta kah. Nyan dum ureuëng agam. Na roh lakoe droeneuh kan? Hana, alhamdulillah. Bereh berarti ureuëng inong. Hana putreb taceuramah ulèe. Abiya lakèe meu'ah. Nyoe nyang salah hantom Abiya peubeutôi. Ilôn stres ilôn ka bunoe ka. Begitu troh Abiya ka stres. Ubé na bahan nyang ka luwa phai beuklam, ka abéh gadôh. Hanya gara-gara troh Abiya. Jadi nyoe payah tapeugah ba awai, enteuk Abiya nyang peubeutôi. Ya. Jadi, mana suami yang paling bagus? Jeuet keu geuchik lagèe nyan cit. Ayyuhum li ahsanu amala. Geupeudong geuchik mandum lé Allah uroe kiamat. Toh geuchik nyang paleng göt hireue masyarakat, nyang sayang keu rakyat, nyang hana gadôh péng gampông, nyang hana paki ngon ureuëng gampông. Seterusnya, sampai bupati. Semuanya. Mana bupati yang paling bagus berbuat untuk rakyat? Rakyat hana jiteupeue fardhu ain, geuseumiké. Kiban cara ureuëng beujeuet beribadat, beutaat keu Allah, bék peubuet mungkar. Itu tugas pemimpin. Kiban cara masyarakat bék deuk, bék morat-marit. Saidina Umar lheueh geulantik jeuet keu khalifah, geupeudato lé Saidina Umar. Dalam sambutan Umar bin Khattab, apa beliau ucapkan? Seandainya seekor keledai tergelincir di pinggir sungai Furat dan mati keledai itu, Umar akan ditanya oleh Allah hari akhirat. Keulidée maté rhot bak lereng krueng, maté, geupeugah lé Umar, Umar akan geutanyong lé Allah. Dumna tanggong jaweueb seorang khalifah sampai keledai bisa mati jatuh. Keulidée maté geutanyong lé Tuhan. Pulông ureuëng. Tamong rumoh sakét, hinan teuéh mupeut jeuem, hinan dokto tan, perawat tan. Nafah teugoe-goe phéh. Meulinggai, siapa yang ditanya? Bupati. Buka keumiet geutanyong. Ya, kiban Pak Mur, na rencana mundur? Brat buet nyoe piké. Geutanyoe ka lheueh tapiléh, ka beres. Tapi beliau tidak bisa tidur malam. Ya. Jadi alhamdulillah, Pak Mur geutanyoe, di belakang beliau Abu Mudi, Abiya, para ulama-ulama yang lain. Jadi paling kureueng na soe weng kulét pruet geupuwoe ka kapeugöt. Nyan hinan rhab até teuh. Nyoe kon kampanye, bék na piké nyai teungku puwoe ka malam nyoe. Kon, ilôn lôn gantoe Abi Dahrul malam nyoe. Ya, lôn takot teumeureuka ngon Abi lôn jak. Ha, jadi, lagée nyoe keuh, sampai seterusnya, kontraktor teuh nyang paleng gét, yang hanya membuat proyek asal-asalan. Ditanya semua di hari akhirat. Teuh petani nyang paleng gét. Teuh ureuëng mublang nyang paleng gét geujaga, hana geujak plah peuneulah geujak cuek ie gob. Teuh ureuëng meuglé nyang paleng gét. Semuanya. "Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Semua apa yang ada di bumi ini Allah ciptakan sebagai hiasan untuk dicoba siapa di antara mereka yang paling bagus, yang paling gét. Soe nyang koh kayée hana atoran, Soe nyang cok tanoh hana ganti rugi, soe nyang koh gaji gob, soe nyang bayeue gaji gob peunoh, semuanya untuk dicoba oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pimpinan-pimpinan dayah lagée nyan cit, toh nyang paleng gét pimpinan dayah nyang atô aneuëk miet. Ya. Jadi, nyan fungsi daripada geubeuet khalifah oleh Allah di dalam bumi untuk menciptakan bumi ini menjadi bayang-bayang syurga. Mudah-mudahan siapa pun yang terpilih, yang sangat taharap lé geutanyoe, Pak Murdani, dan lôn pike meunyoe ureuëng Geurugok hana geupiléh Pak Murdani nyan, na poh peugah lé. Sabab nyan 14 D, takoh jalan nyan ka trok gampông nyan. Leubu nyan, nyan Leubu, eh? Ha, blah nan. Mangkon weueh geuh awak gampông mi peureumeun kutan. Ya. Mudah-mudahan beliau berhasil. Ya. Mudah-mudahan beliau menjadi pemimpin kita. Ya. Lôn deungoe bak visi misi malam baroe nyang adak jeuet singoh beukai lantik geuh nyang ban hawa lôn. That gét bak geupeugah. Rab até teuh. Rab até teuh. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Ya, sebenarnya jih kon nyan nyang lôn peugah. Peugah maulid malam nyoe. Puji syukur geutanyoe sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neuberikan berbagai macam nikmat. Na nikmat nyang i donya mantong jeuet tapakai. Ha, lheueh maté hana lé. Ék moto, Pajero, peugét rumoh dua lhée tingkat, pulom, pajoh eungkôt panggang, pajoh jus pokat. Nyan nikmat-nikmat i donya. Ada nikmat yang dunia akhirat yang tidak bisa dihargai dengan materi apapun. Apa itu? Yaitu nikmat iman. Di dunia bermanfaat, sampai setelah mati pun bermanfaat. Di donya udeb neubi peutunyok lé Allah. Di akhirat aman. Alladzina amanu walam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ureuëng-ureuëng nyang meuiman dan iman gobnyan hana geupeukuto ngon buet zalim, hana geupeukuto ngon buet desya. Ulaika lahumul amnu. Geupeugah lé Allah, ureuëng meuiman nyang hana geupeukuto iman gobnyan ngon buet desya, ngon buet zalim, nyan ureuëng nyan aman. Aman. Di akhirat aman. Wa hum muhtadun, mereka juga mendapat petunjuk dari Allah. Han salah buet geuh. Kalau imannya tidak dikotori. Jadi iman nyoe nikmat yang tidak dapat dihargai dengan materi apapun. Tidak bisa ditukar. Oleh karena nyan, Allah geupeurintah untuk menjaga, memelihara, memupuk, sehingga iman nyoe beutôi-beutôi sabe-sabe subur. Geupeugah lé Nabi, "Jaddidu imanakum bila ilaha illallah." Kaseubaru iman keuh, kadosmir iman keuh. Bila ilaha illallah, dengan kalimat la ilaha illallah. Saidina Umar teugeuduek-duek lewat sahabat nyang laén ngon dikeue geuhôi sidroe-droe, "Hai, keunoe, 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 keunoe. Peue na pakat? Duek. Peubuet. Jak taseubarô iman. Meuratéb. La ilaha illallah. La ilaha illallah." Nyan iman mangat barô sabe-sabe. Seubarô iman. Na doa saboh geupeurunoe. Geuyue baca sigohlom seumayang suboh, óh lheueh sunat suboh. Ya. Tanyoe lheueh sunat suboh kan geuyue baca Allahumma rabba Jibrail. Kiban lom? Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila, peue lom? Wa Israfila, peue lom? Nyang nan na seumayang sunat suboh, peue lom? Wa Izraila wa rabba Muhammadin ajirni minan nar. Nyoe. Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfila wa Izraila wa rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar. Setelah salat fajar. Maknanya geuyue baca lom, "Allahumma inni astaudi'uka imani fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati, fahfadhu alayya innaka ala kulli syai'in qadir." Ya Allah, lôn keubah iman lôn bak Droeneuh. Watée udeb lôn, kutika maté lôn, óh lheueh maté lôn, neupeulihara, ya Allah. Nyan geuyue baca. Supaya iman geutanyoe teutap teujaga. Tayue jaga bak Allah. Jadi iman nyoe harus beutôi-beutôi dijaga. Lam Quran geupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu aminu." Hai ureuëng nyang beriman, tetaplah kamu beriman. Jangan goyah. Jangan ragu-ragu. Jangan bergeser. Tetap beriman. Jadi iman nyoe geuyue jaga beugét. Meunyoe tapeugét umpama, iman nyoe lagée sibak bak kayée. Ya. Sibak bak kayée baru maksimal hasil jih, nyan phon ilée payah tamita bibit unggul, bijéh beugét. Nyang keudua, tanoh beugét. Bék tapula bak tanoh geursang. Hana boh. Nyang keudua, tanoh beugét sibu, siram. Paleng kureueng dua goe siuroe. Nyang keulhée, boh pupuk. Nyang keupeuet, beukeunong cahya mata uroe. Nyan baru subur. Iman tanyoe nyang ka neubi lé Allah Taala sebagai nikmat nyang paleng istimewa keu geutanyoe, ya, supaya iman nyoe mangat subur, mangat berhasil, mangat imuboh, kiban cara? Pertama ilée, payah mita tanoh beugét. Ya, tanoh beugét. Nyoe droeneuh santri-santri agam. Nyan teuk watée neuneuk meukawen, neumita tanoh beugét. Bék meukareueng. Hai trok keue. Tanah yang subur. Ya, tanah subur. Bibit unggul. Hai droeneuh ureueng inong. Ya. Santriwati, ke santriwan, Pak. Nyan droeneuh neu-eu nyang teuh nyang unggul-unggul. Ha. Neukoh ju Diskon siteungoh. Ha. Diskon, di mana diskon jih? 10 manyam, koh diskon 50%, limong mantong. Ya, bibit unggul. Nyoe unggul mandum nyoe. Unggul mandum. Ya. Nyoe ka lam polybag nyoe. Tinggai jadeh timong nyan deh. Le that di luwa laén dum nyang hana-hana lam polybag dum. Ka teutiek-tiek inan barat u. Hai nyoe. Nyang piep ganja, nyang piep narkoba, nyang piep lem, nyang keunong game HP. Ramé that meutai luwa. Padum droe sagai nyoe. Meunyoe malam nyoe na duek ureuëng nyoe 400, na meureutoh teuk i luwa nyang ka meuwét-wét. Tapi ini bibit-bibit unggul. Nyoe neutanda aju saboh-saboh. Itanyoe pih meunan cit, nyoe pa nyoe tanoh-tanoh gét-gét mandum nyoe. Untuk menanam iman. Artinya apa? Tanah yang subur itu adalah rumah tangga yang Islami. Aneuk Islam, aneuk Islam, barô jih tumbuh kuat Islam jih, kuat iman jih apabila di rumoh nyang tumbuh rumah Islami. Kayém ideungoe aneuk, yah jibeuet Quran, ma jibeuet Quran. Kayém ideungoe i rumoh. Nyan akan mempengaruhi, mempengaruhi. Geupeugah lé Imam Ghazali, pi nyoe rahsia nyang bèk neupeugah sapat. Rahsia. 4 buleuen ureuëng geutanyoe inong meungandong, nyan geuyue peubuet buet-buet nyang positif. Ya, seumayang sunat beu le, baca Quran beu le. Ya, tadeungoe ureuëng meuzikir, tadeungoe ureuëng baca Quran, tadeungoe ureuëng seumeubeuet. Untuk mempengaruhi bayi nyang na dalam kandungan. Tapi mulai 4 buleuen ka tadeungoe beureughek, beureughek, beureughek sidroe seupôt. Nyan han teupeu pih. 24 jeuem meulagu. Karena apa kan? Karena nyan tapeudeungoe watée jih mantong dalam kandungan. Setelah masa tiup ruh, janin dalam kandungan itu diminta untuk memperdengar sesuatu yang bagus. Jadi, nyoe tanoh subur. Maka jih pakon kadang-kadang aneuk miet ka tamat SMA, ayat seumayang gohlom jeulaih, Quran hana teupat. Karena di rumoh hantom ideungoe. Mak, ayah, hantom ideungoe. Rasulullah geupeugah, seumayang ureuëng agam di rumoh leubeh gét daripada seumbahyang di meuseujid, keucuali seumayang limong watée. Seumayang fardu limong watée nyan leubeh utama di masjid. Adapun salat-salat sunat itu lebih bagus di rumah. Pakon leubeh bagus di rumah? Karena supaya rumoh nyoe mangat terbangun. Gét. Penting bola ka ilok ka jeuet. Nyang keujak na pertemuan. Bismillah. Beliau na pertemuan. Ya. Ho rekan peungah tanyoe. Ho ka trok. Ah, mantong tanah subur. Ah, seumayang sunat di ureueng agam. Tanyoe inong cit ka bandua i rumoh. Ureueng agam puwoe seumayang sunat rumoh. Keupeue? Nyang peurtama, beugitu tabuka pintoe. Biasa kamoe agam watée buka pintoe, boh woe meulasah, boh woe meuseujid. Beugitu teuhah pintoe, pukuah. Ka lheueh ka boh bu. Padahai kon nyan nyang peureulée, watée woe sajadah lôn pat. Tapi neuwoe meuseujid, ya, lôn neuk seumayang sunat, sunat ka lôn seumayang. Salat dulu. Salat, setelah itu baru tanyong pukuah, pat bu. Jadi, aura positif itu langsung bangun, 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 bangun tiap hari. Ya, itu meuka lé aneuk ma seumayang, ayah seumayang, itu meuka lé. Ya. Teuma meunyoe beuet Quran hantoi deungoe, seumayang hantoi kalon, kiban cara teuma? Bahkan ureueng inong na nyang seumayang, tapi han jieu lé aneuk, nyan nyang lucu lom. Han jieu lé aneuk. Teuka keuneuk seumayang, "Teubiet, teubiet, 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 ilôn keuneuk seumayang." Ka geuusé aneuk. Nyan kan bangai jih nyan. Teubiet. Kurong gunci pintoe-pintoe geuseumayang. Bék na aneuk ikeue. Padahai kon meunan dak meudeh. Dak meudeh neuk teungoh meu'en ideh yum. Keunoe kawoe lé, keunoe kawoe lé. Peue mak? Ilôn keuneuk seumayang. Ka duek i sampéng lôn, ka kalon nyoe seumayang leuhô. Kadang teuk roh kuseumayang lima rakaat, ka peuingat. Kadang lôn kuseumayang lhée rakaat, ka peuingat. Oh, han ék lôn, kubi péng 1000. Iji bak ipike ôn 1000. Nyan tuwoe keu mainan. Iduek i sampéng teuh. Lagée ureueng pike tanggai 27, 300 ribée na. Nyang tuwoe nyang geugöt. Nyang tinggai keuchik 300. Nyang meunan cit. Jadi anak kita itu 1000 rupiah waktu salat zuhur, 1000 rupiah asar, 1000 maghrib, 1000 isya. Suboh meunyoe hana ibeudôh, hana peue-peue, arti seulamat tanyoe 1000. Meunyoe ibeudôh, 5000. Siuroe 5000. Pulsa han sép 5000 siuroe. Ya. Siuroe, dua uroe, lhée uroe, peuet uroe, lima uroe, sigoe minggu, dua goe minggu, jinonton tanyoe seumayang, ka mulai jitukui-tukui tangah ikeue teuh. Na jamé tok-tok pintoe, iteupeue seuôt mak mayang. Nyan dakwah ka itamong lam ulée jih. Nyan geukheun tanah subur. Baca Quran. Jika hana iteupeue, hana roh tabaca nyan. Wala khaufun takheun kan. Kon wala khaufun. Wala khaufun. Na jameun ureueng inong jak undang teungku di gampông, yum doa i rumoh malam limong meuninggai lakoe geuh. Meuninggai lakoe keudua. Yum doa bak teungku. Aléh teungku nyang tinggai kacamata geuh i rumoh. Meurôh teumeukheun wala khaufun. Geudeungoe lé peurumoh, lé ureueng inong di likot. Teubiet laju. Hai teungku, lôn yum meudoa keu lakoe keudua, keu lakoe phon. Mandum nan takheun keu hana iteupeue lé aneuk miet nyang gohlom jeuet Quran. Nah. Tapi nyang jikalon lé aneuk geutanyoe bahwa geutanyoe membuka Al-Quran. Tabeuet laju inan. Ijih singoh icok cit barangkapeue, icok puréh sikrek, ibeuet hom pue. Ini namanya tanah subur. Jadi, sering-seringlah salat di rumah, sering-seringlah baca Al-Quran di depan anak, sering-seringlah membaca di depan anak, sering-seringlah berzikir di depan anak, sehingga anak ini akan meniru, akan tumbuh dalam hatinya hal-hal yang baik. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun tanah subur. Peugah Nabi, "Ma min mauludin illa yuladu alal fitrah." Aneuk miet lahé di ateueh fitrah, bersih laksana kain putih. Fa abawahu, dua ibu bapanya, yuhawwidani, au yunassirani, au yumajjisani, yang membawa anak ini kepada Yahudi, Nasrani, Majusi, orang tuanya. Sebagaimana dilahirkan oleh binatang akan binatang yang lain. Ha? Jam'a. Semuanya sempurna. Aneuk kaméng watée jitoh lima jih, sempurna anggota. Hal tuhissuna fiha min, apa, min hal jada'a? Adakah engkau dapat pada binatang itu kekurangan watée peulahé lima? Hana. Sempurna. Pajan gadôh aneuk kréh kaméng? Watée takasi lé geutanyoe. Watée lahé, na aneuk kréh. Uban ka troh bak geutanyoe, tatran, taplah, tacok aneuk kréh. Meujeuet keu kaméng gasi. Padahai watée peulahé lima jih, cukup anak kerisnya. Nyang gasi geutanyoe. Meunan keuh aneuk miet nyang laén. Keutika lahé aneuk miet hana sapeue pih masalah jih. Nyang peureuleuh aneuk nyoe keuh geutanyoe ureuëng chik nyoe. Ya. Taduek ngon HP, tadong ngon HP, taéh ngon HP. Man di aneuk teuh, peue seumiké man. Ilakée jih siat. Nyoe keuh reuleuh bibit-bibit unggul. Reuleuh mandum. Meunyoe kon di dayah, reuleuh mandum. Macam game. Ha, teupeu-teupeu. Meuyang i dayah pih teumé cuwong. Pulang nyang keu i dayah. Nyang tatanyong bak Abia, kiban bak Abia, na main game. Leubeh jai peugah. Ya. Semuanya itu merusakkan otak manusia. Otak manusia. Dua apa? 3/3 utak reuleuh oleh berbagai macam peue kheun, konten nyang dikalon lé aneuk bak HP. Utak jih terpengaruh. Tapi meunyoe taisi sabe-sabe ngon Quran, ngon meuratéb, nyan keuh nyan nyang membuat anak ini subur. Watée teubiet u luwa, tayue piléh ngon nyang gét-gét. Peugah lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Hai ureuëng nyang meuiman, bertakwalah kepada Allah. Adalah kamu bersama orang-orang yang jujur. Jadi, watée tateubiet u luwa, watée ka rayeuk, watée ka reumaja. Nyan yue meungon ngon nyang jujur, bék ngon nyang piep lem. Nyang ngon nyan tayue meungon, takontrol aneuk. Jeuem poh seukian gohlom woe, ho ka. Ya. Jadi, supaya jih bergaul dengan sesama muslim, bergaul dengan orang yang berpendidikan, bergaul dengan orang yang punya akhlak yang bagus. Bahkan na hadis saboh, geupeugah lé Rasulullah, maka tuwoe lôn matan. Iltamis rafiqa qabla tariq, wal jara qabla dar. Piléh Ngon yoh gohlom tateubiet. Toh ngon nyang jeuet tajak. Peue ngon pakat main judi, peue ngon pakat jieb minuman, peue ngon pakat piep mabök. Piléh ngon. Yoh gohlom geutanyoe teubiet. Wal jara qablad dar. Piléh jiran, teutangga yoh gohlom tapeugöt rumoh. Teuk taneuk peugöt rumoh daerah nyoe, nyoe ureuëng-ureuëng di lingka nyoe kiban nyoe. Peue han jeuet meudiyeueng manok di luwa. Na gampông nyang meunan. Kurusi han jeuet tinggai luwa. Sabeudôh beungoh ka tan lé kurusi bak teras. Boh mamplam, han jeuet na. Nyan bék tabloe lampôh daerah nyan tapeutak yoh laén. Keupeue teuma reuloh geutanyoe. Ka icue tanyoe, hai tateun lé tu, roh tacue tajih. Hai tateun, ya. Jadi, pilih tetangga sebelum membuat rumah. Nah, ini yang dimaksud dengan tanah subur. Untuk berbuah pohon kayu. Ya, mangat gét iman. Bék roh meujampu ngon buet-buet zalim. Terus yang kedua. Yang kedua, óh lheueh na tanoh nyang subur, siram. Siram. Bak kayée nyang ka lheueh tatanom, nyan tasiram, beungoh siram, seupôt siram, beungoh siram, seupôt siram. Supaya keupeue? Supaya ukeue jih kong, jih ôn jih gét, enteuk boh jih maksimal. Siram itu apa? Pendidikan agama. Siram terus dia. Meunyoe geutanyoe ureuëng tuha majelis taklim. Bak teungku nyoe beuna hadir geutanyoe lam majelis taklim, bak teungku jih beuna majelis taklim. Aneuëk geutanyoe beungoh beu teumé beuet, malam beu teumé beuet, beungoh beu teumé beuet, malam beu teumé beuet. Nyan siram. Bak majelis taklim, bak dayah, bak balai pengajian, nyan keuh inan nyang na peugah-peugah haleue hareuem. Lam keudai kupi hana peugah haleue hareuem. Nyang na peugah inan, peue nyang na, cok aju. Ha. Lam keudai kupi, bak panteue jaga, na peugah inan huköm haleue hareuem hana, pat nyang na? Bak majelis taklim. Nyang hinan tadeungoe, ureuëng tinggai seumayang kiban, ureuëng mupat kiban, ureuëng ceumeucue kiban, ureuëng hasad kiban, ureuëng teukabô kiban. Pat tadeungoe? Lam majelis taklim. Di dayah, hinan nyang tadeungoe wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis. Pat tadeungoe? Di dayah. Na lam keudai kupi, wahdaniyah, kudrah, iradah na? Hana, bak tip ipeumusu. Nyang na atra nyan pat? Bak balai beuet, bak dayah, bak majelis taklim. Jadi iman gobnyan kuat. Nyang teuh desya, nyang teuh geutanyoe nyang jeuet keu kafé, nyang teuh geutanyoe nyang jeuet keu pasék, nyang teuh buet teuh nyang jeuet keu desya. Itu dibahas semua. Nyan keu nyan iman semakin subur dia, semakin akarnya semakin kuat. Maka jih, adik-adik para santri, bék sagai-sagai neupré beuet. Bék sagai-sagai. Droe-droeneuh nyoe keuh calon ulama-ulama 10, 15 tahun yang akan datang. Uroe nyoe abu-abu ka leumoh nyang mantong. Nyang hana lé. Tampike teuk pajan na geulantoe rahmatullah alaih Abon Samalanga. Pajan na geulantoe rahmatullah alaih Abu Tanoh Mirah. Pajan na geulantoe Abu Blang Bladeh. Pajan na geulantoe Abu Paloh Gadeng. Pajan hana. Tidak ada itu. Uroe nyoe Abu Mudi. Mudah-mudahan beliau sehat panjang umur. Ban saboh nyan neurawon uroe nyoe. Sidroe Abu rawon. Uroe keu na Abu Palu Gadeng. Rawon u Aceh Selatan, rawon u Aceh Timu. Uroe nyoe Abu sidroe. Sawa singoh ya rawon-rawon atra nyan lom. Nyang keu droe-droeneuh nyoe. 20 thon akan datang. Ya. Maka uroe nyoe jeuet ipeugah lé gob meukurab. Peue ka abeuh meukurab keuh. I kamoe lagèe droeneuh cit jameun. Jameun cap 19 nyang rata bilék na. Nyan. Kareuna han ék meupeutheun, nyoe keudum noe malém sagai. Dan meu-ék peutheun, malém lom. Ha. Nyoe droe-droeneuh nyoe peungganti ulama-ulama Aceh. Beuet beusunggoh. Ha. Susah. Memang susah. Payah tameujaga malam. Kadang-kadang deuk teuh. Kadang-kadang hék teuh. Taéh lam angén, ugôb, seuuem, makanan pas-pasan. Ha, tapi itulah droe-droeneuh nyoe ureuëng nyang geucinta lé Allah, geucinta lé Rasulullah. Jundullah. Teuntra Allah. Ha, tanyoe nyoe teuntra Allah. Pane na lam donya nyoe kon mal'un illa alim wa muta'allim. Nyang laén pane na ka hamaju hamajén awak peubeureuséng-beureuséng keubeue. Bak idong leumo imen. Keurimua. Nyang kon keurimua nyang ka geutanyoe beuet-beuet. Ha. Jameun rahmatullah alaih, Allahummaghfir lahu, Abu Arungan, Abu Hamid, teugeujak u Takrueng geupeugah nyoe gata-gata nyoe, nyoe ureuëng mulia. Nyan. Kiban mulia, khieng ék gata leubeh wangi daripada minyeuk ata ureuëng gampông. Oh, bereh. Yé, seumangat teuh. Ha, bah meuseukeue maju ék di inan dayah. Leubeh mangat bèe ék awak meudagang daripada bèe minyeuk ata ureuëng gampông peugah. Maka jiék bahô teuh. Nyan. Dalam pandangan Allah Ta'ala. Jadi, orang-orang yang menuntut ilmu itu orang-orang yang dipilih oleh Allah. Le that aneuk miet muda-muda laén nyang reutak geutanyoe mantong i luwa meuwét-wét. Tanyoe geupiléh lé Allah, hai kah tamong keudéh u dayah. Kah tajak beuet. Nyoe kah na keuneuk peugantoe Teungku Pulan, keuneuk gantoe Abi Pulen, keuneuk gantoe Abati Pulan. Mai tanyoe sagai, yo, yo, nyoe, nyoe kon. Nyan, jadi nyan peue theun, siram. Jadi iman tasiram, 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 tasiram. Nyang keulhèe, pupuk. Pupuk peue teuma? Ibadah. Nah, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ibadah, seumayang bèk tinggai. Nah, bèk tinggai. Pulom, meuseudeukah bèk tinggai. Pulom, peurunoe gob, bèk jeuet teuh. Ya, nyan banmandum nyan pupuk untuk keusuburan iman. Jadi, tanoh subur beuna siram ngon ilmu, óh lheueh nyan beuna ibadah sibagai pupuk, nyang keupeuet beuna cahaya mata uroe. Cahaya mata uroe hidayah daripada Allah Ta'ala. Nyan keu nyan lheueh seumayang tameudoa, "Allahummaftah li abwabal ulum. Rabbi zidni ilma." Nabi geupeurunoe lé Allah, "Wa qul rabbi zidni ilma." Ucapkan Muhammad, "Rabbi zidni ilma." Ya Allah, neupeuleubeh, neutamah keu lôn ileumèe. Kon péng, kon harta. Hana geuyue lakèe harta, geuyue lakèe ileumèe beumeutamah. Nyoe keunyoe nyang geukheun cahaya mata uroe, hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, berdoa, berdoa, berdoa. Doa yang cepat diterima, doa setelah salat lima waktu. Doa sepertiga malam. Itu waktu-waktu mustajabah meudoa. Neubri, ya Allah, ileumèe, nyang deungon ileumèe nyan lôn dapat lôn paham agama. Lôn turi jalan benar, lôn turi jalan yang tidak benar. Jadi, empat perkara ini untuk menyuburkan iman, untuk berbuah iman. Nyan. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Janji ngon Abi Beuklam 15 minét. Nyoe ka 55 minét, 5 minét teuk. Ha. Nyang ka lôn peugah atra nyan. Tanyoe malam nyoe taperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad, nabi penutup akhir zaman. "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin." Nabi Muhammad itu penutup nabi. Nyan wajéb taiktikeuet. Han jeuet goyang. Geupeugah Nabi, akan na di teungoh-teungoh umat lôn 30 droe pembohong besar. Kadzabuna, salasuna, pembohong. Bandum ureuëng nyan peugah droe nabi. Yaz'amuna, kulluhum yaz'amu annahu nabi. Bandum awaknyan peugah nabi. Watée udeb Rasulullah, Musailamatul Kadzab. Awak peugah droe nabi. Soe lom? Aswad Al-Unsi, Mukhtar As-Saqafi, Ibnu Syayyad. Itu orang-orang yang masih hidup Rasulullah sudah mereka mendakwakan dirinya nabi. Meunyoe Rasulullah geupeugah 30 droe, akan lahé di teungoh-teungoh umat Rasulullah ureuëng nyang peugah droe nabi. Meunyoe kira-kira na meusiploh droe nyang ka masa-masa Rasulullah, masa sahabat, masa tabi'in, mungkin masa geutanyoe nyoe masih ada sampai 20 lagi yang akan lahir orang-orang yang mendakwakan dirinya nabi, walaupun tidak langsung. Lawét nyoe kon na tadeungoe pui barat, pui timu, na Teungku Pulan di Pulen. Nyang gobnyan poh 12 malam teubiet i rumoh ék u glé. Poh 4 beungoh woe, "Hei rakan peuduek, lôn geuwahyu lé Allah beuklam pulan." Ma nyang ka peugah droe nabi nyan. Nyan di Aceh nyan. Di Aceh jinoe aliran nyang fatal-fatal that. Milata Abraham nyan, tapike tanyoe ka abéh mantong nyan. Ha, nyang berkembang bak geutanyoe nyan, Milata Abraham. Pulom. Aliran Islam laduni nyan tang atra sayoe nyan. Nyang jak-jak poh 2 malam u glé. Ha, ka laduni. Na lom, nyoe daerah geutanyoe. Daerah geutanyoe. Nyan hana amponan lom. Nyan pih cukup parah. Peue parah? Murid-murid nyang ka na bak gobnyan nyan, meunyoe ureuëng ka lheueh kawen, meunyoe peureulée aneuëk beujeuet keu aulia, lakoe peurumoh éh ikeue gobnyan. Ya. Boh ka pungo gobnyan, di lakoe peurumoh pungo siat éh ikeue gobnyan. Tapi bak pike aneuëk beujeuet keu aulia. Geutan brat ilap. Nyang gohlom na nan. Nyang sumber dari Departemen Agama. Itu sudah muncul di Aceh. Jadi aliran-aliran sesat ini pura dikheun, salik buta. Nyang peugah, jeuet takheun Tuhan keu geutanyoe. Nah, itu semuanya ada di Aceh. Soe prang ureuëng nyan? Nyoe kheueh droe-droeneuh nyoe, masa akan datang. Uroe nyoe mantong mereka tidak berani muncul, mantong di bawah tanah bergerak. Tapi beberapa tahun akan datang setelah abu-abu ini, ya, berangkat menghadap Allah, tidak tertutup kemungkinan mereka akan bangun. Nyoe keuh nyoe hai mak meutuwah, beujroh that neujaga aneuëk sehingga aneuëk nyoe beutôi-beutôi akidah kuat. Bék ipeuragu. Nabi Muhammad afdalul khalqi, makhluk yang paling utama. Baik rupanya, baik akhlaknya. Lam kasidah Burdah, "Fahuwallazi tamma ma'nahu wa suratuhu. Summastafahu habiban bari'un nasami." Allah Ta'ala geusempurnakan fisik Nabi. Paléng ganteng Rasulullah, paléng sempurna Rasulullah, paléng indah Rasulullah, paléng teuga Rasulullah. Akhlaknya juga Allah neupeukheun lam Al-Qur'an, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Muhammad, engkau mempunyai akhlak yang agung. Jadi, kesaksian Allah neupeugah Nabi Muhammad punya akhlak yang agung. Makanya Allah geupeurintah bak geutanyoe geuyue contoh. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Pada diri Rasulullah ada contoh teladan yang bagus. Keu soe? "Liman kana yarjullah." Untuk orang-orang yang mengharap bertemu Allah. "Wal yaumal akhir", orang-orang yang berharap hidup di akhirat nyaman, damai, aman, tenang, masuk syurga. Nyan keu ureuëng nyan Rasulullah contoh. Rasulullah teumpat diikut. Jadi, meunyoe tatanyong, kiban cara lôn udeb mangat uroe akhirat singoh meurumpok ngon Allah? Kiban cara lôn udeb uroe akhirat singoh mangat seunang, bék na macam-macam, bék na azeub? Jawabannya, hidup saja seperti hidup Rasulullah, selesai. Bék that-that seumiké nyang kon-kon. Udeb lagée udeb Nabi, ibadah lagée ibadah Nabi. Ha, bék na nyang bid'ah. Pulom, tutoe lagée tutoe Nabi, buet lagée buet Nabi. Ha? Ka jeuet. Ka beureh. Cinta kepada Nabi. Cinta kepada Nabi yaitu mengikut Nabi. Allah Ta'ala geupeugah Nabi Muhammad keu contoh. Keu contoh. Kiban contoh? Nyang keu lagée nyan. Nyan. Keu contoh. Jadi Nabi Muhammad itu contoh. Kalau kita mau hidup yang bagus, ambil contoh Nabi. Itanyoe nyang jeuet tapeugét contoh. Droe teuh jeuet keu contoh. Ya, bak tapeugét contoh kok jeuet jeuet. Ya. Seuréng tadeungoe geukheun lé ureuëng agam bak aneuk inong, "Nyan ikah bék lagée ma keuh." Ya. Bék lagée ma keuh, bék kacok contoh ma keuh. Itanyong lé aneuk inong pakon, ma kah kuang pép-pép. Ma kah óh ijak tuwoe iwoe. Ma kah asai na péng droe kulang kantô cit ka gadôh siôn óh seupôt. Bék lagée ma keuh. Di ureuëng inong geukheun bak aneuk agam, ikah bék lagée yah keuh. Bék kacok contoh yah keuh. Pakon? Yah kah kuat seumupoh. Kanot sigoe minggu sigoe rot jeunila ipo u luwa. Keu rot pintoe teubiet. Yah kah beu-o jak Jumat. Yah kah beu-o seumayang berjamaah. Yah kah beu-o jak majelis taklim. Yah kah kuat meukawen. Nyang hinan geuteugon, bèk sagat-sagat ka teuguru yah keuh. Jadi yah hanjeuet keu contoh bagi aneuk, soe cit jeuet keu contoh jih lam udép? Hana. Meunyoe yah hanjeuet keu contoh keu aneuk, keu gob leubeh lom. Ma hanjeuet keu contoh keu aneuk, keu gob hanjeuet lom. Tidak ada cerita contoh. Nyang tatu'oh peugah tanyoe i kah beulagèe aneuk teungku pulen. Han geujeuet kheun lé yah i kah beulagèe lôn. Rab hana yah nyang kheun meunan. I kah beulagèe lôn. Hana. Bahkan geukheun i kah bèk lagèe lôn. Nyan nyang le. Bèk ka turot lôn. Nyan cukup jai yah nyang peugah meunan. Hampir tidak ada orang tua yang bilang, "Kamu nak seperti ayah. Kamu nak seperti mama." Hana. "Kamu nak seperti si pulan. Seperti si pulen." Han geujeuet kheun beulagèe lôn. Yo geuh. Keudroe geuh yo geuh. Jadi tanyoe carông tapeugöt contoh, hanjeuet keu contoh. Rasulullah contoh dibuat, dicipta, dijadikan oleh Allah untuk contoh. Bagaimana hidup kita yang baik, hiduplah seperti hidup Rasulullah. Ya, jadi bèk Ronaldo keu contoh. Ya. Nabi keu contoh. Mulai dari éh sampai bangun tidur, sampai tidur lagi, bangun tidur, tidur lagi, bangun tidur, tidur lagi. Semuanya sudah ada uswatun pada Rasulullah. Tamong WC ngon aki wie, teubiet ngon aki uneun, tamong lam masjid aki wie, aki uneun, teubiet aki wie, sôk bajèe jaroe uneun phon, suet jaroe wie, pulom. Itu ajaran Rasulullah. Geupeurunoe lé Nabi. Pajoh makanan ngon jaroe uneun, jieb ngon jaroe uneun. Na sidroe sahabat mantong ubeuet, na hidangan ikeue geuh, geukheun lé Rasulullah, "Ya ghulam, kul biyaminik." Pulom, "Wa kul mimma yalik." Hai nyak, kapajoh ngon jaroe uneun, kapajoh nyang atra nyang na i sampéng kah. Bèk kameuteuôt kacok atra ikeue gob. Tanyoe watèe mulod ka meunan kan? Ikeue geutanyoe boh manok sambai, ikeue gob pha manok. Nyang han deuh boh manok pha nyang deuh, boh nyang deuh. Ya. Apabila kamu makan, makanlah dengan tangan kanan. Apabila kamu minum, minumlah dengan tangan kanan. Itu ajaran Rasulullah. Teuma ta-eu teuk lam kehidupan sehari-hari, bahkan ureuëng sang leubeh bangga geuh geujieb ngon jaroe wie, geupajoh ngon jaroe wie. Baik lam keudè kupi maupun pada acara-acara pertemuan, rapat-rapat orang-orang gede, awak-awak intelek, nyan teutap ngon jaroe wie. Na pisang goreng ngon jaroe wie, na keurupuk ngon jaroe wie, na kueh kering ngon jaroe wie, ngon jaroe wie. Pelecehan terhadap nikmat Allah. Tanyoe ureuëng Aceh cukup pantang ngon jaroe wie. Pantang that. Tunyok ngon jaroe wie seb beungèh teuh. Ikawot ngon jaroe wie cukup beungèh. Uroe jih watèe le moto labi-labi, ilôn rumoh bak binéh jalan. Kok le labi-labi nyang hana pri-pri. Ngon jaroe wie taseutôt han idong. Padahai ureuëng sidroe tai dalam. Watèe tanyong pakon han kadang, ngon wie seutôt. Hana ipeureulèe pèng jih. Ngon wie. Han idong. Nyan ban ureuëng geutanyoe. Ikeue dayah rumoh lôn tuan idéh, na keudè kupi. Keudè kupi sidroe. Sidroe ureuëng geujak jieb ié keunan, meuthon ka geujieb ié. Tapi watée geubayeue péng teutap ngon jaroe wie. Jieb wie. Di awak meukat kupi kareuna ipike bék gadôh langganan, jiurot dada. Rupanya hai theun bak saboh uroe, ibeuet kupi ipeuduek deungon jaroe wie. Sab ipeuduek ngon jaroe wie. Geubli watée. Hai. Ka pike ilôn kupi tapre. Pakon? Ngon jaroe wie ka beuet ié. Barô ibalah. Droeneuh ka meuthon jok péng keu kèe ngon jaroe wie. Jadi geuboh keudè-keudè jih nyan hana lé geujieb ié kupi nan. Nyan ban pantang jaroe wie. Kenapa kita ketika makan pakai tangan kiri? Padahal itu nikmat Allah. Grah teuh meunyoe hana ié, hana teuho tajôh. Makanan nyang tapajoh membuat kelazatan, tapi kenapa pelecehan dengan makan dengan tangan kiri? Itu contoh-contoh nyang neupeuleumah lé Rasulullah. Jadi gata-gata nyoe jangan biasakan minum dengan tangan kiri, jangan biasakan makan dengan tangan kiri. Kalau sudah terbiasa, nanti akan menjadi peue kheun, kelakuan, hal, akan menjadi semacam karakter tanyoe. Oh rayeuk teusingoh, cit hana roh lé meucok makanan atau minuman, makan dan minum dengan tangan kiri. Sekaranglah kita latih untuk mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu akhlak. Yang kedua, Nabi Muhammad hantom geucela makanan. Nah, إن اشتهى أكل وإن لم يشته ترك. Meunyoe galak geupajoh, meunyoe hana galak geukeubah. Hana gak peugah, "Oh ma, jak beuet labang keunoe." Karéng sambai labang. Peue tajak bak mulod? Labang keuh. Putra labang, karéng. Itu namanya pelecehan. Jak bak khanduri, ibeuet ruti, unibis, oh ma, keramik malam nyoe. Itu pelecehan ya. Pelecehan terhadap makanan. Meunyoe teungoh troe nyoe keramik, meunyoe deuk, boh limeng mangat. Nyoe troe nyoe peugah, nyoe peugah jih. Jadi ini ajaran-ajaran yang seperti ini harus kita biasakan. Jangan mengaib, mencela makanan. Nyan contoh yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe keunyoe nyang geupeugah bunoe, "خياركم خياركم لنسائهم." Ureuëng agam nyang paleng gét, ureuëng agam nyang paleng gét ngon peurumoh. Nyang hana dhot peurumoh, nyang hana poh peurumoh, nyang hana carôt peurumoh, nyang hana peuleceh, peuhina keuluwarga peurumoh. Na nyang ladôm ureuëng agam, kheun keu peurumoh, "Untông na kèe tueng." Meuhan soe tueng keuh. Nah. Teuôk ureuëng inong, droeneuh ceubeueh that jameun. Padahai jiantri lé gob. Gob ka jiantri, na akoh antri gob. Teuôk ureuëng agam, pane, tueng na kèe. Pakailah, terjadilah berbagai macam. Teuka ureuëng inong agak peue kheun, agak lambat bacut pikeran. Memang keu Meukah, yah-yah geubangai. Ka keu yah lom. Jadi ini sesuatu yang dilarang oleh Rasulullah. Dalam berumah tangga tidak boleh seorang laki-laki melecehkan istrinya, menghinakan istrinya. Ya, nyan akhlak contoh yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teuta éh, Ya, kana geupeurunoe éh. Éh peue payah peurunoe. Doa éh. Ci kheun sigoe neuk deungoe. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Nyan éh lam WC nyan. Idza awa ahadukum fil firas falyattaji' ala jambil aiman. Apabila gata tatamong bak teumpat éh, berbaringlah atas lambung kanan. Jadi Nabi geuyue éh balek uneun, kon brat uneun, balek uneun. Keupeue balek uneun? Na ilmuwan watée teliti kok Islam geuyue éh balek uneun. Rupanya hasil penelitian, ureuëng nyang seuréng geuéh wie geubalek, reuntan that keunong peunyakét jantong. Karena jantong éh iduek rot wie. Jadi watée taéh tabalek nyan meuseupet jantong, hék that bak ipompa. Ya. Ureuëng nyang seuréng geuéh linteung, le éh linteung, nyan keureuntan that keunong peunyakét lambung. Maka meunyoe na ureuëng-ureuëng peugah, "Ilôn tuan keunong lambung, ilôn tuan," nyan ci nak lom kiban geuéh. Ureuëng nyang paleng sehat, éh balek uneun, atas lambung kanan. Ha, peuduek jaroe yub ulée, kheun, "Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika, wa wajjahtu wajhi ilaika, wa fawwadtu amri ilaika, la malja'un illa minka." Pulom, "Amantu bi kitabika alladzi anzalta wa bi rasulikan arsalta. Bismika Allahumma ahya wa amut. La ilaha illallah." Pet aju. Nyan balek uneun. Na ureuëng inong geutanyong, "Mai lôn, lôn éh rot uneun ureuëng agam, kiban cara lôn balek man?" Dan lôn balek uneun geupeugah ka kajok rueng keu lôn. Bèk lé tapeugah, ha? Tapeugah kah? Peugah, nyang meu'oh. Nyoe troh bak éh payah tapeurunoe malam nyoe. Kuhek teuh. Ni tuka. Tuka. Éh ureuëng agam rot uneun, éh droeneuh rot wie, di ateueh ni balek, ateueh ureuëng agam. Ma ureuëng agam ho geubalek man. Balek uneun cit. Ai ta eu rueng gobnyan nyan. Tabalek wie. Geuyue balek uneun. Ha, geupeugah lé Nabi, geupeugah lé Nabi, astagfirullah. Geupeugah lé Abu Mudi, "Likulli syai'in solusiun." Bandum na solusi. Kiban cara mangat jeuet taéh tabalek uneun bandua? Tuka ulée. Saboh saho. Jadi bandua jeuet balek uneun. Jaga mantong bèk tamong inong aki lam idong. Ada solusi. Ada solusi. Yang penting tanyoe beusehat. Ya. Baca ayat kursi supaya geutanyoe selamat daripada gangguan jin dan manusia. Baca akhir surat Baqarah supaya dicatat kita menjadi orang yang berdiri malam, yang beribadah malam. Baca Qul ya ayyuhal kafirun supaya kita diselamatkan iman ketika mati. Baca Suratul Ikhlas lhèe goe. Geulantoe jak umrah. Ta geupeugah lé Nabi watèe geuneuk éh, Aisyah geukheun, "Aisyah, bèk ilèe taéh. Umrah ilèe." Woe umrah, kon. Khatam Quran lé. Lheueh khatam Quran, umrah. Lheueh umrah, jak lakèe meu'ah desya rata rumoh. Geutôi Aisyah, hana teumé éh meunyoe dum nan buet. Khatam Quran, jak umrah, jak lakèe meu'ah rata rumoh. Oh, meunoe baca Suratul Ikhlas lhèe goe, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad." Sampai habéh. Lhèe goe. Sama dengan gata ka takhatam Quran. Baca "Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas," sama dengan gata ka taumrah. Óh lheueh nyan baca, "Allahummaghfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat." Sama dengan gata ka tajak lakèe meu'ah desya rata rumoh, peumeu'ah desya lôn, peumeu'ah desya lôn, peumeu'ah desya lôn. Meuucab dua kalimat syahadat, kadang-kadang bunoe uroe peue-peue lé ka taab. Ha, ka meusireuk teuh, tameuucab. Supaya kembali lom kepada Islam, meuucab. Lheueh meuucab, "La ilaha illallah." Éh ju. Nyan meunyoe meuninggai, lam teungeut nyan hana lé iwoe nyawöng teuh, maté geutanyoe ban lheueh meuzikir, ban lheueh tameuratéb. Jadi, bèk watèe éh, peuphon ju meuupat. Nyoe kiban nyoe. Tanggai 27, teupo péng tacok. Nyang ka phon. Ha, trang-trang laju. Geuchik hana bèrèh, tuha peuet hana bèrèh. Dua ngon peurumoh, dua ngon lakoe nyan. Trang, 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 peugah haba. Ha. Bak peugah-peugah haba nyan teungeut. Meunyoe hana lé iwoe nyawöng, maté ban lheueh meuupat. Maté maksiet. Jadi meuratéb, baca istighfar, meuratéb. Lheueh meuratéb, bèk peugah haba lé. Geukheun lé ureueng agam, singoh tabeudôh bawai, sidroe keu na undangan. Ka jeuet hai, bèk lé neupeugah haba, meuratéb lom ju. La ilaha illallah. Pokoknya teungeut meuratéb. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Teuingat teuh inong, ma peue bajèe neusok singoh, gohlom kugusok. Ka peugah haba lom. Meuratéb lom. Nyan, supaya akhir kalam tanyoe la ilaha. Ha. Ini hal-hal yang seharian yang geupeurunoe oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, akhlak Rasulullah sabar. Ya, sabar. 23 thon dakwah Nabi. Ubena keusukaran geurasa lé Nabi. Ya. Dikheun pungo, dikheun tukang sihir, geujak geuseumayang bak binéh Ka'bah, ipeuduek ari-ari unta ateueh rueng geuh. Jirudah ibaba, geujak u Taif jirhom ngon batée. Berbagai macam keusukaran, keusakitan disandra geuh bak leumbah Abi Thalib, diembargo makanan. Cukup banyak. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berhenti berjalan di jalan Allah. Geupeugah lam kitab Muhammad Insan Kamil lé Syekh Muhammad Said Alwi, Rasulullah hidup jihad, berjuang pada jalan Allah, sampai beliau mati berjuang pada jalan Allah. Hidup mati. Tidak pernah Rasulullah mengeluh sedikit pun. Itu kesabaran Nabi. Ha, geutanyoe beuleueh saba. Saba lam taat. Meurumpok phala 300. Susah lam taat. Treb. Ha? Hék, leupie, payah tabeudôh, payah tatueng seumayang, teungoh mangat teungeut harôh beudôh, seumayang treb-treb, na teungku imum nyang ban-ban aphai ayat, kok treb seumayang. Ha, surat Kahfi. Ha, ka meutot-tot bak tadong. Man kareuna gobnyan ban-ban geumeuaphai mantong, geutes lam seumayang. Geutanyoe nyang meukarat. Saba, saba, beutôi saba. Kesabaran dalam taat. Pat tanda hana sabar lam taat? Watée taseumayang beurjamaah, keunan tanyoe taseumayang beurjamaah, nyan tanda ureuëng hana saba. Teungku Imum, "Waladdallin." Amin, makmum. Gohlom geupeuphon, gohlom geukeumando lé Teungku Imum a. "Waladdallin." A, kai likot a. Nyan tanda hana saba jih. Teungku Imum barô sami Allah, pluk ka teudong awaknyan. Nyan tanda hana saba lam taat. Padahai nyan geupeumeukrôh. Barô jeuet geutanyoe Aminah watée Teungku Imum ka trôh bak teumpat. Teungku Imum geubeudôh, barô jeuet ka trôh bak teumpat, barô tabeudôh. Geutanyong lé Nabi, "Peue na galak awak kah beujeuet keu ulée keulidée?" Keulidée geupeugah. Kok keulidée jeuet keu cuntoh? Memang keulidée nyan hana béréh. Putra hana béréh. Cuntoh bangai keu keulidée. Ha? Pulom. Cuntoh hana beuramal ngon ilmu pi keulidée. Cuntoh su hana gét watée peugah haba kurang kam, nyan pi keulidée. Pokoknya banyak sekali keulidée, keulidée, keulidée. Bahkan na seujarah ma keulidée icurhat lé aneuëk keulidée. Ikheun lé aneuëk bak ma keulidée, "Mak, tanyoe kok keulidée nyoe jeuet keu cuntoh bangai, keu cuntoh brôk akai." Peue jih meunan kapeugah? Hai lôn deungoe manusia, itoh geunteuk ikeue gob ipeugah kah lagée keulidée, ka geutanyoe jeuet keu cuntoh. Memang lagée nyan. Keulidée nyan peue? Konotasi jih lagée bangai. Na ceurita saboh. Lôn peugah peue bék? Hai teungoh siblah nyoe. Kiban biya? Meukarat biya? Oh, lôn peugah biya dah. Jadi keulidée ya. Saboh uroe meurumpok ngon singa. Singa geutadeuek, ikheun lé singa paih that. Kon, kon, salah. Meurumpok ngon saklab, saklab asée uteuen buah. Ikheun lé singa paih that. Seb deuk kukah. Ikheun lé saklab, ubeuet that. Han glah meukeue igoe. Meunoe mantong. Bék kapajoh lôn, kuak mita nyang laén raya. Oh jeuet, tapi meunyo hana, kaingat. Oke. Beudôh saklab nyoe, jibalek meurumpok ngon keulidée. Ikheun lé saklab, "Oh ma, paih that. Paih that." Peue paih? Raja uteuen geuneuk beuet keupala wilayah. Jadi keupala wilayah nyoe peureulée rayeuk. Seukira jeuet lôn, ka kutem lôn. Pi lôn ubeuet han jeuet. Nyoe droe keuh raya. Nyang ka paih. Kajak aju teungoh geupreh bak uteuen jih. Ikheun lé keulidée, nyang keuneuk peungeuet kée. Hana mungken singa jak beuet geutanyoe keupala wilayah. Beutôi. Beutôi. Ka patéh lôn. Nyoe keuseumpatan, sigoe sagai. Nyoe hana katamah ék kali nyoe, hana lé. Ikheun lé keulidée, tapi nyoe kuci beuh. Patéh haba kah sigoe. Beurangkat. Troh ukeue singa, jiteugom lé singa, putôh ôn punyueng. Jiplueng keulidée beupuneng man. Ha? Jiplueng keulidée meurumpok ngon saklab bunoe. Ikheun lé keulidée, nyan ka eu, bak kupatéh haba kah. Ha. Iseuôt saklab. Kon, nyan salah muphom. Jadi geutanyoe nyang akan dilantik nyoe ipeuseuôn tupi keubeusaran. Kiban cara ipeuseuôn meunyo na ôn punyueng. Maka peureulée koh ôn punyueng. Riwang lom ju. Han, han kurang lé. Hai. Ka patéh lôn, beutôi nyoe han kupeungeut keu. Bit lé ka peugah. Bit. Han. Hai. Ha, memang lagèe nyan cara ceumeuke. Hai. Beurangkat ijak lom. Iteugom sigoe teuk. Keunong iteumé kab iku. Nyan beureutoh iplueng. Meurumpok lom ngon Sa'lab, nyang ka kupatéh haba kah keu. Ikheun lé Sa'lab, "Ai, na kurusi khusus kepala wilayah. Hanjeuet kaduek meunyoe na iku." Maka peureulèe koh iku. Teutap bangai lagoe kah. Nah. Riwang, lôn kujak ilikot. Jak. Beurangkatlah lom. Gam jih teugom bak takue. Ka han lé. Iwiet takue, maté. Ikheun lé rimueng, lé singa, bak Sa'lab. Tulông peusieng siat, mé keu lôn, até, jantong, utak. Nyang laén hom. Droe ku nyang mangat mantong. Ijak icungke, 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 icok até, icok jantong, ikeubah, icok utak ipajoh. Ipuwoe lah dua macam. Troh keudeh tanyong singa. Nyoe dua macam ka sagai. Memang dua macam. Utak ho. Hai, dak meunan utak, hai gisa lhèe goe. Jadi utak ka ipajoh lé serigala. Ah, salah. Nyan ban bangai keulidèe. Maka geupeugah sabe-sabe. Sabe-sabe geupeugah lé ureueng tuha, "Hai, bèk lagèe keulidèe. Meusurok lam ureueng-ureueng sabe-sabe. Nyoe bèk sampai lagèe keulidèe nyoe. Lam ureueng-ureueng sabe-sabe nyoe. Keunong peungeuet sabe-sabe, keunong peungeuet sabe-sabe." Ha, orto icèt nyoe, icèt jéh, macam icèt dum. Ha. Jadi, nyan sebagai peue kheun contoh kepada orang-orang yang tidak punya akal, tidak punya ilmu. Jadi, geutanyoe bèk udép teuh lagèe keulidèe. Su nyang hana gèt, su keulidèe. Inna angkaral aswat la sautul hamir. Geupeugah lé Luqman Hakim bak aneuk, "Neuk, peugah haba beuleumbot, karena su nyang paleng hana mè tadeungoe, su keulidèe." Nyan. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Kemudian kesimpulan, Rasulullah geupeurunoe geutanyoe akhlak. Peue atra akhlak? Ha, beu sagai. Akhlak nyan atra nyang kana lam diri geutanyoe. Nyan akhlak dasar. Na nyang bèrèh, na nyang hana bèrèh. Miseue, sayang. Sayang keu aneuk, nyan hana payah jak beuet nyan. Kana nyan. Bèk ilèe ureueng, binatang, sayang keu aneuk. Leumo tai gileu aneuk, iteupeue pih na haki. Ya. Beungèh icok atra teuh lé gob, nyan atra kana nyan. Hana payah jak beuet ari. Tapi akhlak untuk peuduek beungèh nyan, akhlak untuk peugadôh kriet, kriet cit kana, han tabi keu gob. Akhlak untuk geumaséh, akhlak untuk sayang, nyan payah beuet. Nyan nyang payah meurunoe. Pat teuh beungèh nyang jeuet beungèh, pat teuh beungèh nyang han jeuet, pat teuh beunci nyang jeuet, pat teuh beunci nyang han jeuet, pat teuh sayang nyang jeuet, pat teuh sayang nyang han jeuet, nyan payah beuet. Geupeugah lé Nabi, "Akmalul, man a'ta lillah wa mana'a lillah, wa ahabba lillah wa abghadha lillah faqad istakmalal iman. Sibarang kasoe nyang jibi kareuna Allah bri, geuyue bri. Sibarang kasoe nyang jikriet kareuna Allah yue kriet. Sibarang kasoe nyang jicinta kareuna Allah geuyue cinta. Sibarang kasoe nyang jibeungéh kareuna Allah geuyue beungéh. Sungguh sempurna iman. Nyan keuh ureuëng nyang sempurna iman. Man abghadha lillah wa ahabba lillah, peue, asyaddu uryil iman, hubbu fillah wal bughdhu fillah. Talo iman nyang paleng kong, cinta karena cinta Allah, beungéh karena beungéh Allah. Nyan iman nyang paleng kong. Bak nyang jeuet beungéh, harus beungéh. Bak nyang han jeuet beungéh, bék beungéh. Maka Imam Syafi'i geupeugah, sibarang kasoe nyang jipancéng beungéh, beungéh keulidée. Sibarang kasoe nyang jipancéng beungéh, han beungéh keulidée. Bandua keulidée. Beungéh pih keulidée, han beungéh pih keulidée. Toh cuntoh, tapancéng beungéh, han beungéh. Ureuëng agam icukéh-cukéh geupeurumoh lé gob. Igeuti-geuti lé gob, icutiet-cutiet lé gob. Khém lakoe meuhéh-héh. Nyan keulidée nyan. Keulidée. Nyan. Bak nyang patot beungéh han beungéh. Bak nyang hana patot beungéh, ka beungéh. Hana patot beungéh, ka beungéh. Bak nyang patot beungéh, han beungéh. Bak nyang hana patot beungéh, beungéh. Seuharus jih, bak jicutiet-cutiet peurumoh geuh keu gobnyan hinan harôh beungéh. Ya, harôh beungéh. Tapi bak jisipak silop geuh, teubiet lam salat silop ka 11 taho. Nyan hana peureulée beungéh hinan. Nyang keuh hinan geuma abéh. Hana ituri silop lôn, kureueng aja jih, buta jih. Keunan ureuëng agam lagée nyan. Masen kuah. Jadi ka peue ka meukat sira. Hana ka teupeue lôn tinggi darah. Ka teupeue lôn tinggi darah, hanjeuet kupajoh masen, ka saja. Memang hana utak kah. Nyan hana patot beungéh nyan. Nyang patot beungéh, suboh hana neubeudôh. Hai, pudrong lom. Tapi, watée suboh, watée neuneuk beudôh, pré ilée satu. Nyan keulidée nyan. Ha. Jadi, marah pada marah Allah, cinta pada cinta Allah, itu iman yang paling kuat. Jadi, nyan akhlak. Simpel jih akhlak meunoe. Nyoe nyang mudah. Meunyoe sakét icutiet lé gob, bék tacutiet gob. Nyan akhlak. Meunyoe sakét jibuli lé gob, bék tabuli gob. Meunyoe sakét han ibayeue utang lé gob, bék han bayeue utang gob. Meunyoe sakét jipeuseuk ceue lampôh tanyoe, bék tapeuseuk ceue lampôh gob. Nyan akhlak, ka cukôp mangat udeb. Miseue carôt, beungéh teuh. Ha, berarti tanyoe bék tacarôt gob, beungéh cit gob. Ibuli tanyoe, beungéh teuh. Tanyoe bék tabuli gob, beungéh cit gob. Ha, pulom, icok atra geutanyoe, beungéh teuh, bék tacok atra gob. Han ibayeue utang bak geutanyoe, beungéh teuh. Tabayeue utang gob, bék han tabayeue utang geutanyoe. Itu akhlak. Sehingga Rasulullah geukumpul dalam saboh hadis, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia mengucap yang baik atau diam. Peugah haba nyang gét-gét. Meunyoe han ék, iem mantong. Meunyoe hana bahan, iem. Meunyoe na bahan, peugah nyang gét-gét. Bék peugét TikTok, hana mupu-pu cap. Nyoe troh bak ubat kuat baca bak TikTok. Nyang meukat piôh rinang. Kan keulidée nyan. Hai meudeungoe pih. Kheun keu gob munafék, kheun keu gob laknat, kheun keu gob PKI. Peue ka nyan? Lagée nyan akhlak. Nyoe munafék mandum nyan. Nyan, peue nyan pendukung-pendukung munafék, ureuëng ikot-ikot munafék. Itu adalah sesuatu akhlak mencerminkan tidak bagus. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah ia mengucap yang bagus yang baik atau diam. Wa man kana yu'minu billah falyukrim jarah. Orang siapa saja beriman kepada Allah dan hari akhirat, muliakan tetangga. Bék taganggu jiran. Ya, bék tabeuh ié göt tanyoe lam lampôh jiran. Ya, bék tapeumusu TV, radio raya-raya that, mengganggu tetangga. Pulom, bék tabeuh broh lam halaman tetangga. Bék tapeuleueh manok lam halaman tetangga. Na cit daerah lôn idéh, manok geupeulihara sagai, po sagai gobnyan. Empeuen bak rumoh gob, lumpui rumoh gob, boh bak rumoh gobnyan. Jadi watée ilapor lé peurumoh, "Hai kak, neukurong manok. Abéh tieb uroe kurah trah ilôn, hai kurah. Neukurong." Geujaweueb, "Ka peugah pageue beutroh langét keudéh." Nyan ban udeb. Padahai, "Falyukrim jarah. Wa man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifah." Peumulia jamé. Orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Jadi, banyak sekali akhlak-akhlak Nabi, Nabi pemaaf, Nabi murah tangan, Nabi apa, mencintai anak-anak. Banyak sekali. Jadi, ketika kita mau hidup ini bagus, contohlah kehidupan Rasulullah. Pat mantong cok contoh kehidupan Rasulullah, bacalah yang banyak sirah nabawiyah. Sejarah-sejarah Nabi beu le tabaca. Bloe buku sejarah Nabi puwoe u rumoh, ibaca lé aneuk, mangat iteungoh kiban Nabi watée ubit, kiban Nabi watée remaja, kiban Nabi watée ka dewasa, kiban Nabi meurumoh tangga, kiban Nabi meukat, kiban Nabi geukeurija bak gob. Miseue tapeugah geutanyoe meukat, Nabi geumeukat. Dari Meukah geumé barang u nanggroe Syam, kiban meukat Nabi. Oh, tapeugah geutanyoe keurija bak gob, Nabi geurabée kaméng, teuupah. Kiban Nabi teuupah, na lagée geutanyoe teuupah. Tapeugah geutanyoe keupala rumoh tangga, Nabi sikureueng boh keu rumoh, na aneuk. Tapeugah geutanyoe guru, Nabi punya murid, sahabat-sahabat Nabi. Tapeugah geutanyoe panglima prang, Nabi 27 goe geupimpin prang. Pulom. Ho-ho nyang tataju, Rasulullah pernah terlibat. Nabi geumeukat, Nabi geutueng upah, Nabi geumeukawen, Nabi geupimpin prang, Nabi geuseumeubeuet. Semuanya ada contoh pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan geutanyoe mandum nyoe umat Nabi Muhammad beujeuet keu umat nyang mencontohi kehidupan Rasulullah. Semuanya menjadi umat yang taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Semuanya kita ini menjadi tentara-tentara Rasulullah, para santri, para santriwan, mudah-mudahan digantikan oleh Allah menjadi pengganti ulama-ulama yang sudah kembali kepada Allah. Patéh lôn nyoe kheueh nyang na keumampuan ulôn tuan. Mohon maaf Teungku protokol, segala soal yang akan geutuléh, yang akan geutanyong, ka lôn wakili bak Abiya nyang leubeh patôt. Ya, jadi bèk tanyong malam nyoe. Neujak keudéh bak Abiya. Ka lheueh tapeugah bunoe, siraman rohani itu beujak. Jak keudéh bak Abiya, jak keunoe bak Abi Fuad. Nyan, beuet nyan harôh tajak jih. Bèk jak mé u rumoh tanyoe, bèk tapeugöt teungku nyoe keu tukang kampas kheun. Jak mé-mé barang. Peuék moto lam labi-labi, peuék kanot, peuék beulangong, peuék gayông, peuék peujampôh, jak mé troh keudéh u Sawang. Ha? Nyan ho nyang kampas. Lagoe peujampôh idéh sikrek. Lagoe plastik idéh dua boh. Nyang meunan cit bèk tapeugöt gurèe nyoe keu kampas, oh, beungoh nyan brum pudéh onda. Idéh teumeubuet BO, idéh teumeubuet BO. Keunoe jak ileumèe, Didatangi bukan dibawa. Jadi mudah-mudahan nyoe mantong nyang mampu lôn tuan, leubeh kureueng mohon maaf. Di ateueh keusabaran gurée-gurée mandum lôn tuan ucapkan terima kasih. Doa nyoe mewakili pada Abiya. Hadani Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.